Right, gentlemen, that's near enough in the cup. The seats are near enough gone there. You cannot go beyond this point due to fire regulations. We need this area completely clear so we can bring the coffee. Please clear the doorway. Please be upstairs.
સર્વને જય શ્રી કૃષ્ણ. વંદે દેવ ઉમાપતિમ સુરગુરુ વંદે જગત્કારણમ વંદે પન્નગભૂષણમ મૃગધરમ વંદે પશૂનાં પતે વંદે સૂર્યશશાંકવનહિનયન વંદે મુકુંદપ્રિયા વંદે ભક્તજનાશ્રદં ચ વરદં વંદે શિવં શંકરં નાગેન્દ્રહારાય ત્રિલોચનાય ભસ્માંગિરકાય મહેશ્વરાય નિત્યાય શુદ્ધાય દિગંબરાય તસ્મૈ નકારાય નમઃ શિવાય. શ્રી કૃષ્ણ ગોવિંદ હરે મુરારી હે નાથ નારાયણ વાસુદેવ જી હવે બિભસ્વા મૃતમે તદેવ ગોવિંદ દામોદર માધવેતિ કરારવિંદે નપદારવિંદમ મુખારવિંદે વિનવેશયંતમ વટસ્ય પદરસ્ય પુટે શયાનમ બાલમુકુંદા મનસા સ્મરામિ. મૃત્યુંજય મહાદેવ ત્રાહિ માં શરણાગતમ જન્મ મૃત્યુ જરા વ્યાધિ પીડિતમ કર્મ બંધને ત્વમેવ માતા ચ પિતા ત્વમેવ ત્વમેવ બંધુશ્ચ સખા ત્વમેવ ત્વમેવ વિદ્યા દ્રવિણં ત્વમેવ ત્વમેવ સર્વં મમ દેવ દેવ. ગુરુર્બ્રહ્મા ગુરુર્વિષ્ણુ ગુરુર્દેવો મહેશ્વર ગુરુર્સાક્ષાત પરબ્રહ્મ તસ્મૈ શ્રી ગુરવે નમઃ. અસતો મા સદગમય તમસો મા જ્યોતિર્ગમય મૃત્યુર્મા અમૃતં ગવય. ઓમ શાંતિ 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 સુશાંતિર્ભવતુ સર્વા અરિષ્ટ શાંતિર્ભવતુ. ભગવાને પોતાના ભાગવતની અંદર કીધું છે કે મા તે મા બીજા વન વગડાના નવા. એવું કહેવાય છે કે ભગવાન શ્રી કૃષ્ણ પરમાત્મા પણ પોતે હજુ સુધી પોતાના માના ઋણમાંથી મુક્ત થયા નથી. આજે આપણે ઉપસ્થિત થયા છીએ તો કે અંતિમ યાત્રા, તો કે વ્યક્તિના પોતાના જીવનની છેલ્લી યાત્રા છે, લાસ્ટ જર્ની. ભગવાનના ચરણોમાં પ્રાર્થના કરીએ કે તમને મોક્ષની પ્રાપ્તિ કરાવજો, સદગતિની પ્રાપ્તિ કરાવજો, ઉત્તમ લોકમાં વાસ કરજો. બે હાથ જોડી દરેક જણા પોતાના ઈષ્ટદેવનું મનમાં સ્મરણ કરજો.
ભગવાનના ચરણોમાં પ્રાર્થના કરજો કે આ પાર્થિવ દેવને ભગવાનના ચરણોમાં સ્થાન મળે. બે હાથ જોડી તમારા ઈષ્ટદેવનું મનમાં સ્મરણ કરો. હરિ ઓમ શાંતાકાર્યમ ભુજગશયનમ પદ્મનાભમ સુરેશમ વિશ્વાધારમ ગગનસદૃશમ મેઘવર્ણમ શુભાંગમ લક્ષ્મીકાંતમ કમલનયનમ યોગિબિર્ધ્યાનગમ્યમ વંદે વિષ્ણું ભવભયહરં સર્વલોકૈકનાથમ સશંખચકરં સકિરીટકુંડલમ સપીતવસ્त्रं શુરુષેરુહેક્ષણં સંહારવક્ષસ્થલકૌસ્તુભશ્રિયं નમામિ વિષ્ણુ શીર્ષા ચતુર્ભુજમ યસ્ય સ્મરણમપરેણ જન્મ સંસાર બંધનાદ વિમોચ્યતે. નમસ્તસ્મૈ વિષ્ણવે પ્રભવિષ્ણવે વસુદૈવ સુતં દૈવં કંસચારૂણમર્દનમ દેવકી પરમાનંદમ કૃષ્ણં વંદે જગદ્ગુરું. શાંતિ શાંતિ શાંતિ. સુશાંતિર્ભવતુ સર્વ અરિષ્ટશાંતિર્ભવતુ. Now I am requesting two family members to say few words. Jai Shri Krishna, and thank you for all for coming here today. My mother Deviben was born in Sadlaw in India on October the 1st, 1934 to Kalan Bai and Lakiben. She was number 2 of 6 siblings. In 1956 she married my father Nagarbai Bikabai. They had 6 children: Hansa, Ramila, Puspa, myself, Chaya and Pankaj. In 1961 she joined our father in England. Sadly, our mother was a widow at a young age, at the age of 42, and became a single mother. Throughout her life, she was a strong and independent and taught us many lessons as we were remembering some of our favorite childhood memories. One theme came to mind. She wanted us siblings to remain close and not to fight. One of our favorite stories was when we fought over who had the biggest piece of fruit. She grabbed both pieces and ate them both to teach us a lesson. We never fought about the food again. Our mother had a challenging life, and we pray that her next journey is filled with ease. We will miss her very much. Thank you. સૌને જય શ્રી કૃષ્ણ. માતા પિતા એ વ્યક્તિ જીવનમાં એક મહાન ભેટ છે. તેમના વિના જીવનની કલ્પના કરી શકવી ઘણી અઘરી છે. તેઓનું મૂલ્ય અમૂલ્ય હોય છે માણસના જીવનમાં. તેમાંથી એક મહત્ત્વનું વ્યક્તિત્વ માતાનું હોય છે. માતા પ્રત્યે પ્રેમ વ્યક્ત કરવો લગભગ શક્ય હોતો નથી. શું બોલું મા વિશે? જે બોલું તે ઓછું છે. માની મમતા અને સ્નેહ દુનિયામાં વ્યક્તિને સફળ બનાવે છે. જનેતાની લીલા અને સ્નેહ જો ગણવા બેસીએ તો આખું જીવન ઘટી જાય છે. એવો શબ્દ છે મા.
કોઈના નસીબમાં માં એક પણ દુઃખ ન હોત તો જો નસીબ લખવાનો હક માને હોત તો ભગવાને જ્યારે સૃષ્ટિ રચી ત્યારે તેઓ સહજે પહોંચી પડવા માટે સમર્થ ન હતા. એટલે એમણે માનું સર્જન કર્યું અને એમાં પ્રભુએ પોતાનું હૃદય મૂક્યું, જેથી કરીને માતૃદય હૃદય દ્વારા પોતાના પ્રેમ અને કરુણા સર્વે મનુષ્ય પર નિરંતર વરસતા રહે. માં એટલે માં, કરુણા અને પ્રેમથી નિરંતર સલકાતું પ્રભુનું હૃદય, ત્યાગ, સર્વપણ સેવા અને સહનશીલતાથી ભરપૂર એટલે માં. એવી જનેતા સ્વર્ગસ્થમાં દેવીબેનનો જન્મ 1 ઓક્ટોબર 1934 સદલાવ ગામમાં ઇન્ડિયામાં થયો હતો. નાગરભાઈ ભીખાભાઈ સાથે દાંપત્ય જીવન યુકેમાં વિતાવ્યું અને 16 માર્ચે 1977ના બાપુજીના દેહાંત બાદ 4 દીકરી અને 2 દીકરીઓ જોડે સ્નેહભર્યું આનંદિત જીવન જીવ્યા હતા. જીવ્યા છે. જીવન મળવું એ ભાગ્યની વાત છે, મૃત્યુ એ સમયની વાત છે, પરંતુ મૃત્યુ પછી લોકોના દિલમાં જીવત રહેવું એ કર્મની વાત છે. લોહીના સંબંધો સાચવવા સંસ્કારની મર્યાદા સાચવી નિસ્વાર્થ ભાવે સાથે સદા કાર્યો કરવાની આતુરતા ધરાવતા સ્વર્ગસ્થ મા દેવીબેનની દીકરી, જમાઈ અને દીકરા, વહુ, ગ્રાન્ડચિલ્ડ્રન, ગ્રેટ ગ્રાન્ડચિલ્ડ્રન તથા સગા સ્નેહીઓને 89 વર્ષની આયુષ્ય દોરી 14 ઓગસ્ટ 2023ના રોજ છોડી પ્રભુના ચરણકમળમાં સ્થાન પામ્યા. સ્વજન જ્યારે સ્મરણને પામે ત્યારે અનંત દુઃખની અનુભૂતિ થાય છે. એ સ્વાભાવિક છે. જિંદગીમાં બે વસ્તુ હંમેશા છૂટવા માટે હોય છે, શ્વાસ અને સાથ. જ્યારે જેનો શ્વાસ છૂટે ત્યારે એનો સાથ છૂટે છે. સદગત આત્માને ચિર શાંતિ મળે એ માટે પરમ કૃપાળુ પરમાત્માને પ્રાર્થના કરીએ, હે કૃપાળુ, એ સદગત આત્માને તમારા ચરણમાં સ્વીકારજો અને સદગતિ પ્રમાણજો, ઉદ્ગતિ આપજો અને સૌ સગા સ્નેહીઓને શાંતિવાન આપજો. આ સહ્ય આવી પડેલ વેળાએ દુઃખ સહન કરવાની શક્તિ આપજો. આજની દુઃખદ વેળાએ આપ સૌની સહાનુભૂતિ આપી બદલ તે બદલ સદગુરુનો પરિવાર આપ સૌનો આભાર વ્યક્ત કરે છે. To Gopal, Mama and Mami. To Mama and Mami, thanks for being with Deviben for the last 48 years. After passing away for Daddy, in every aspect of life, socially, morally, and financially, with best of your ability, Mama, both of you have shown bond between brother and sister, and the duty of Mama and Mami. You are Samaj Udaharan of relationship between brother and sister, and તમારી ફરજ બતાવી તે બદલ દેવીબા અને પરિવાર આપ સૌનો ઋણી છે. જય શ્રી કૃષ્ણ. Jai Shri Krishna. Today I stand before you to speak about a remarkable and honorable woman. Her dedication, her strength, and love for her family was something I always respected. My father passed away when I was just 6 years old, and my mother and 6 siblings raised me. Her unwavering commitment to our family and ensuring all her children got married into good families, as well as managing the upbringing and the finances of a single parenthood, is truly admirable to me.
Despite the difficulties, she succeeded. And I'm so happy that all 6 siblings are here today. My mother, along with my siblings, encouraged me to pursue education and to move to Croydon, where she stayed with us for 16 years after my brother immigrated to India in 2007. I will always cherish these years and moments of connection, and we are so blessed she stayed with us. My mother proudly celebrated her children's accomplishments throughout her life, from cutting ribbons at my sister's hotel opening in America, inaugurating the village gate in India, to rejoicing the property development in Norbury. She found immense joy in seeing us thrive. My mother was a strong and determined lady who left a positive mark on all our lives. Today, we celebrate her life, her strength, and remember the incredible memories she has given us. May her soul rest in peace and be joined together with my father's soul. Jai Shri Krishna, everyone. I'd like to echo everything that Notu Patel, Satisbai, Pankaj have said. Mum, you've always treated me like a daughter, never a daughter-in-law, and I always treated you like a mum. I had the utmost respect for you, and I looked up to you as an elder. Me and Pankaj, Ricky, Alicia, Ryan, and Sienna had the honour and privilege of all living together under one roof. 4 generations with an amazing lady who everyone loved. I hope I've done you proud. And don't worry, we will look after each other and look after the whole family, especially your Pankaj. I will miss you loads, but I know you're at peace and on to your next journey to be reunited with Dad. I love you always and forever, Mum. I want to sing a little bhajan that Mum absolutely adored me singing. And this one's for you, Mum. Jaya Guru Omkara, Jaya Jaya Sadguru Omkara, Om Brahma Vishnu Sadai Shivai, Brahma Vishnu Sadai Shivai, Hara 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 Mahadevai, Hara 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 Mahadevai, Shiva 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 Sadai Shivai, Shiva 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 Sadai Shivai, Jaya Guru Omkara, Jaya Jaya Sadguru Omkara, Om Jai Shri Krishna. I'll now pass you over to all the grandchildren. Jai Shri Krishna, everybody. We're speaking on behalf of the grandchildren of Deviben, Ketanbai, Deviben, Vidyaben, Roshniben, Jigabai, Bindiaben, Nimishaben, Rowena-ben, me, and Ryan. When you think of grandmas, you usually think warm, fuzzy, and cuddly. This was not our grandma. She was stern and strict and had many opinions. As we sat down to write the speech, we were thinking of some good memories with her. And our biggest privilege was that she was able to meet all 12 of her current great-grandchildren. Our grandma lived a tough life, from being a widow and a single mum at a young age, and from this she grew into a strong, independent woman. She always wanted to do everything for herself, so much so that in the last few years we used to have to cover the gas because she kept on trying to cook her own food. And even her carers at the care home had to put a sensor in her room to stop her from getting up on her own. She taught herself to read and write English, used the bus system in London, and eventually became very tech-savvy. Unfortunately, she never quite figured out the time zones, and I'm sure that many of you received calls at odd hours in the morning. I know we did.
Over the past few years, Ba picked up a few new hobbies. She became quite the artist and was very proud of her colouring. She wanted each of us to have a copy of her work. I wonder if this is where some of us get our artistic flair from. She even started to write her own bhajans, and let's just say some were much better than others. Ba was also very good at remembering birthdays. She would always call all of us to wish us a happy birthday, to be healthy and to be good. This was one of the hardest things to watch towards the end of her life, as our fiercely independent grandma was forgetting things that she wouldn't normally second guess. We were all able to see her over the past year and noticed one big important change. Our previously unaffectionate grandma had realised that she was indeed able to hug and say "I love you" to the people that she did love. The last few calls and visits with us were filled with enough "I love you" twos for a lifetime. We will miss her dearly. And I just want to mention afterwards we are having the prashadi at the venue later, so please everyone do come to that, where there'll be food and everything served. And if anyone isn't able to walk there from here, it's only a 6-minute walk, then the limos can take people that aren't able to walk properly down there and drop them off. Thank you. આપણે માતાજીને હવે અંજલિ ગીત અર્પણ કરીશું. તો જેને ગીત આવડતું હોય એ સાથે બોલજો. હે નાથ જોડી હાથ પાઈ પ્રેમથી સહુ માંગીએ, શરણું મળે સાચું તમારું એ હૃદયથી માંગીએ. જે જીવયાવ્યો આપ પાસે ચરણમાં અપનાવજો, પરમાત્માએ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો, પરમાત્માએ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો. વળી કર્મના યોગો કરીજે, કુળમાએ અવતરે ત્યાં પૂર્ણ પ્રેમે. હો પ્રભુજી આપની ભક્તિ કરે, લખ 84 બંધનોને લક્ષમાં લઈ કાપજો, પરમાત્માએ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો, પરમાત્માએ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો. સુસંપત્તિ સુવિચારને સતકર્મનો દૈવારસો, જનમો જનમ સતસંગતિ કીર્તાર પાર ઉતાર. આલોકને પરલોકમાં તવ પ્રેમ રગ રગ વ્યાપજો, પરમાત્માએ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો. મળે મોક્ષ કે સુખ સ્વર્ગના આશા ઉરે, એવી નથી જો દેહ દુર્લભ માનવીનો ભજન કરવા. સાચું બતાવી રૂપ શ્રી રણ છોડ હૃદયે સ્થાપજો, પરમાત્માએ આત્માને
શાંતિ સાચી આપજો પરમાત્માએ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો પરમાત્મા એ આત્માને શાંતિ સાચી આપજો. બે હાથ જોડી એમના ચરણોમાં છેલ્લી વખત પ્રાર્થના કરીએ કે માં અમારાથી જાણતા અજાણતા અમારાથી અમારા શરીરથી તમને નહોતું બોલવાનું, કાંઈ બોલાઈ ગયું હોય, કાંઈ નહોતું કરવાનું એવું કાંઈ કરી લીધું હોય તો અમને બે હાથ જોડી અમે તારી જોડે માફી માગીએ છીએ, અમને માફ કરજો. આવતા જન્મમાં પાછા અમારા સગા બની, પાછા અમારા મિત્ર બની, પાછા અમારા માતા બની વહેલા વહેલા પાછા પધારજો. બે હાથ જોડી તેમના ચરણોમાં અંતિમ પ્રાર્થના કરીએ કે ઓ ઈશ્વરે ભજીએ તને, મોટો છે તુજે નામ, ગુણ તારા નિત ગાઈએ, થાય અમારા કામ. હેટલા દિહસાવતો સદા રાખ દિલ શાન, ભૂલ ગદી કરીએ અમે તો માં કરજો માફ, દુલગદી કરીએ અમે તો માં કરજો માફ. ઓમ દ્યૌઃ શાંતિરંતરિક્ષગો શાંતિઃ, પૃથ્વી શાંતિરાપઃ શાંતિરોષધયઃ શાંતિઃ, વાનસ્પતયઃ શાંતિર્વિશ્વે દેવાઃ શાંતિર્બ્રહ્મ શાંતિઃ, સર્વજ્ઞ શાંતિઃ શાંતિરેવ શાંતિઃ, શામા શાંતિરેદે. જાતો યતઃ સમિહરે તતો ન અભયં કુરુ, સન્નઃ કુરુ પ્રજાભ્યો ભયન્નઃ પશુભ્યઃ, વિજવાનિ દેવાવિદર્દુરિતાનિ પરાસુવ, જદબદરંતન્ન આશુવ. શાંતિઃ શાંતિઃ શાંતિઃ. શ્રીમદ દ્વારિકાધીશ કી જય. કૃષ્ણ કનૈયા લાલ કી જય. ઉમાપતિ મહાદેવ કી જય. નમઃ પાર્વતી પતયે. હર હર મહાદેવ હર. ફેમિલી મેમ્બર તમે અહીં ઘર આવી જાઓ કટન ક્લોઝ કરવા માટે. દરેક જણા પોતાના સ્થાન પર ઊભા થઈ જજો. તમે આવી જાઓ. હું તમને કહું ને મારા પ્લેસ કરવાનું. તમે બીજા બધા હાથ અડાડો. તમે બીજા બધા હાથ અડાડો. મેઘર પાછળ આવી આ બાજુ.
પગે લાગજો. બહાર જજો. તમે બધા પોતપોતાના સ્થાન પર બેસી જજો. હવે ફેમિલી મેમ્બર બહાર જશે વિટનેસ ચાર્જ માટે. ત્યારબાદ તમે વારાફરતી દરેક જણા બહારની બાજુ જજો. ત્યાં આગળ ભગવાનનું મંદિર છે, ત્યાં આગળ એમની વેઇટ કરજો. તમારો બધાનો ખૂબ ખૂબ આભાર કે આવા દુઃખદ સમયે તમે પટેલ પરિવારની આ દુઃખદ ઘડીમાં હાજર થયા બદલ તમારો ખૂબ ખૂબ આભાર. સર્વને જય શ્રી કૃષ્ણ. ચાલો. પ્લીઝ દરેક જણા વારાફરતી બહાર